Merhaba oyun severler. Hatırlarsanız 18 Eylül 2020 yılında Crysis Remaster olarak oyuncularla buluşmuştu. O tarihlerde oyunu denemiş ve oyun hakkındaki düşüncelerimizi paylaşmıştık. Aynı şeyleri tekrardan konuşmamak adına hem açıklamalar kısmına hem de yukarıya kart olarak ekliyorum. Peki bu videoda ne mi konuşacağım? Crytek firmasından bir mail gelmesi bu videoyu yapmama sebep oldu. Kısaca mailde Crysis Remaster için büyük bir güncelleme yaptık. Artık daha optimize, daha oynanabilir bir oyun olduğunu söyleyince ben de tamam o zaman bir deneyim dedim. Onun için bu videoda daha çok oyunun teknik kısımlarındaki değişikliklerden söz edeceğim için daha çok teknik bir inceleme olacak. Bundan dolayı da videoyu çok uzun tutup vaktinizi almayacağım. Onun için hemen videoya geçelim. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim çünkü size de güzel bir haberim olacak. Ama önce şu aşağıda bir yerde abone ol butonu var ya, ona da bir basın da keyfimiz yerine gelsin. Sonra da intromuz gelsin. Crysis Remastered. Crytek firmasının yeni oyun motoru olan CryEngine 5.6 ile yapılan ilk oyunuydu. Daha doğrusu oyun motoru geliştirme süreci bitince ilk Crysis oyununu tekrardan ele alarak hem ilk oyunu daha modern bir görünüme kavuşturdular hem de yeni oyun motorunun gücünü sınadılar. Peki bu sınavın başarılı ve başarısız yönleri nelerdi? Öncelikle grafik olarak tam da beklediğim bir sonucu aldığımı söyleyebilirim. Tabi şu an söylediklerim oyunun güncelleme almamış sürümü için geçerli, ona dikkat edelim. Grafikler gayet iyiyken oyunun optimizasyonu bayağı sıkıntılıydı. RTX 3070 hatta 3080'de bile stabil olarak 60 FPS çalışmıyordu. Anlık düşüşler, takılmalar oluyor. Yüz modellemeleri beklenenin çok altındaydı. Oynanış aşırı derecede sırıtıyor, yapay zeka yerlerde sürünüyor. O zaman da söyledim. Crysis'i çok seviyorsanız alabilirsiniz. Ama serinin hayranı değilseniz biraz daha bekleyin dedim. Peki bu beklemenin sonucunda Crysis Remastered FPS sevenleri mutlu edebilecek konuma geldi mi? Steam üzerinde 17 Eylül'de güncellenmiş haliyle çıkış yapacak olan oyun neler vaat ediyor? Gelin bir konuşalım. İlk önce oyuna eklenen DLSS özelliğinden bahsetmem lazım. Bu özelliği çok güzel kullanmışlar. Özellikle performansı inanılmaz derecede arttırıyor. Böylece temiz bir oynanışa sahip olabiliyorsunuz. Daha bu görüntüler ne Allah aşkına? DLSS'i performans moduna çekince görüntü bildiğin bulanıklaşıyor. Çamur gibi oluyor. Tamam benim gözüm 2 numaram yok da ben bu oyunu oynarken gözlüğümü takıyorum. Yani bulanıklığın benim gözümle bir alakası yok. DLSS'i kaliteye çekince oyun birden netleşiyor. İnsanın gözüne bir nur iniyor adeta. Ama bu sefer de FPS düşüyor. Ama Can It Run Crysis ayarında oynamıyor. DLSS'i de dengeli modala çekince stabil 50-60 FPS arasında güzel bir değer elde edebiliyoruz. En azından RTX 3060'lı benim laptopta bu değerleri gördüm. Kısaca optimizasyon olarak artık oynanabilir bir kaliteye çıkmış durumda. Ama grafiksel olarak bizlere ilk gösterilen görüntülerle şu an oynamış olduğum oyunun görüntüleri arasındaki farka bakınca güzel bir downgrade yediğini rahatlıkla görebiliyoruz. Büyük bir ihtimal performansı arttırabilmek için grafiklerde biraz oynama yapılmış. Ama sisteminiz çok sağlam ise Can It Run Crysis modunda oyun hala taş gibi görünüyor. Grafik ve performans olarak durumlar bu şekildeyken biraz da diğer detaylardan söz etmekte fayda var. Bildiğiniz gibi Crysis 2007 yılında çıktığında vuruş hissi olarak başarılı bir oyun değildi. İlk remaster'da bu noktayı hiç ellememişlerdi. Maalesef yapılan güncellemeler sonunda yine beklediğimi bulamadım. Grafik olarak çok iyi gözüken bu oyunda mekaniklerin ve vuruş hissiyatının geri kalması çok daha fazla sırıtır oldu. Ama buna çok fazla takılmadım ben. Zaten beklediğim bir sonuçtu. Bundan ziyade yapay zeka benim için çok daha önemliydi. En büyük hayal kırıklığına burada yaşadığımı söyleyebilirim. Grafik ve performansa o kadar çok odaklanmışlar ki oyunun yapay zekasını adeta atlamışlar gibi. Remaster oyunlarda her ne kadar sadece grafik iyileştirmesi yapılsa da bazı ufak tefek şeylere de dokunulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü grafik olarak üst düzeye çıkardığın oyunun vuruş hissi ve yapay zekası geri kalırsa oyuncu aradığı o tadı yakalayamaz. Zaten Metacritic kullanıcı puanlarının bu kadar düşük olmasının da en büyük sebebi de buydu. Tabii bir de optimizasyon sıkıntısı. Çevre etkileşimi noktasında hala dönemine göre başarılı. Aksiyon duygusu gayet yerinde. Yarı açık dünyası sayesinde oyunun düz çizgisinden çıkıp çok fazla olmasa da farklı yollardan ilerleyebilmek insanı alternatif yollar bakmaya itiyor. İsterseniz bam güm aksiyona girin, isterseniz görünmez olup düşmanların arasından koşa koşa gidin. Tercih sizin. Hatta bir ara hiç ateş etmeden bir sonraki kayıt noktasına gittiğinizi fark ediyorsunuz. Ben de bu şekilde remaster güncelleme incelemesinden çıkıp bayağı Crysis 1 incelemesine geçtiğimi fark ediyorum. Zira bu alternatifli yollar 2007 yılında çıkış yapmış, döneminin
döneminin en iyi FPS oyunları arasına girmeyi başarmış, Crysis 1'in akılda kalan özelliklerinden sadece bir tanesiydi. Ses ve müziklerde ilk oyunda ne hatırlıyorsanız aynı şekilde devam ediyor. Evet ya, o dallamayı özleyeceğim. Türkçe seslendirme aynı şekilde oyuna dahil edilmiş. Bunu ufak bir not olarak ekleyelim. Gelelim bundan sonra Crytek firmasının yapacaklarına. 15 Ekim'de 3 oyunun da remaster versiyonu Trilogy olarak bizlerle buluşacak. Belki o zaman beklediğimiz bazı gelişmeler yaşanabilir. En azından daha başarılı bir üçleme bekliyorum. Özellikle performans ve optimizasyon olarak. Çünkü Crytek topluluk yöneticisiyle yaptığımız görüşmede Trilogy sonrasında güncellemelerin devam edeceğini söyledi. Hatta resmi olarak duyurusu yapılmayan bazı projelerin üzerinde çalıştıklarını söylemesi ister istemez beni bir heyecanlandırdı. Crytek firmasından güzel yeni IP'ler hiç fena olmazdı. Toparlayacak olursak eğer, Crysis Remaster ilk versiyonuna göre daha stabil bir durumda. Ama maalesef teknik eksiklikler göze çarpıyor. Crytek firmasının 3 oyunu da aynı anda remaster yapmaya çalışması belli ki firmayı biraz zorlamış durumda. Keşke buraya harcadıkları enerjiyi direkt yeni bir IP üzerine veya yeni bir Crysis üzerine harcasalardı. Bence beklediklerinden çok daha iyi sonuç elde edebilirler. Remaster versiyonu şu haliyle alınabilir. Fiyat olarak bir tık pahalı olmakla beraber indirim dönemini beklemenizi tavsiye ederim. Daha fazla uzatmadan da bu haftalık videomuzu burada bitirelim. Tabii ki her zamanki hatırlatmamızı yapmayı unutmayalım. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Hem bizleri desteklemek hem de motivasyonumuzu yükseltmek için kanala abone oluyoruz ve yorum yapmayı da ihmal etmiyoruz. Discord sunucumuza da gelebilir, sohbetimize eşlik edebilirsiniz. Son olarak ne diyoruz? Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir. Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın.